Күндү Сахам сирин олохтоохторо, эһигини ис сүрэхпиттэн Саха тылын күнүнэн эҕэрдэлиибин! Биһиги төрөппүттэр сахалыы дьиэбитигэр сахалыы саҥаран, оҕолорбутун, сиэннэрбитин сахалыы аахтаран, үөрэтэн, бары оҕолорбутун сахалыы тыынарга, ааҕарга, суруйарга үөрэтиэҕин. Мин Амма олохтооҕо Болугур нэһилиэгэр олорор Максимов Афанасий Алексеевич хоһоонун ааҕыахпын баҕарабын «Сахалыы саҥаран» диэн хоһооно. Күн сирин көрүөхтэн, оҕотук сааспыттан, ийэлээх аһаххам кэпсэтэр тылыттан мин саха эбиппин сүрэҕим сөбүлээн, сахалыы тылынан мин ыллаан эрдэҕим. Оһуокай оонньуутун үгэнин саҕана эдэр кыыс аттыбар илииттэн тутуһар, эһиэкэй таһаарар тойукпар кыттыһан мин тоҥуй сүрэхпин уотунан уматар. Сахалыы саҥанан таптыырбын билинэн, сирдээҕи аналбын үөрүүнэн көрүстүм, олохпун оҥостон урууну тэрийэн, бар дьонум сахалыы алгыһын иһиттим. Эҥсиллэр энэлгэн ыарыытын үтүйэн, кэтэспит үөрүүтэ үөрүүгэ оҕобут ытаата, кэргэним кубархай имнэрэ кэтэрэн, оҕотун көтөҕөн үөрүүнэн көрүстэ. «Эһээ» диэн ыҥыран ыксатар саҥаттан кырдьаҕас мин аҕам үөрүүтэ үксээтэ, төрдө-ууһа салҕанар үөрүүтэ биллэн, бокуйбут сүһүөҕэр эрчимэ хамсаата. «Ийээ» диэн ыҥырар бастакы саҥаттан күннэтэ биллэр сахалыы саҥата, билиигэ-көрүүгэ тардыһар баҕаттан өй-санаа уһуктар күннэтэ үөрэххэ «Аҕаа, мин үөрэхпин бүтэрэн кэллим» диэн сахалыы саҥаран боруокпун атыллыыр, олохпун оҥосто үлэлии бардым диэн сахалыы алгыстаах айаҥҥа аттанар. Сотору кэминэн оҕобут ыал буолан, саха кыыс талыытын дьиэтигэр аҕалан, бар дьонун ыҥыран уруутун тэрийэн, сахалыы алгыстаах олоҕун тэриннэ. Сахалыы саҥалаах ыччатым эбиллэн, «Эһээ» диир саҥаны сотору истиэҕим, сахалыы саҥалаах төрүт-буор сирдэрбэр төрдүм-ууһум тэнийэр үөрүүтүн биллэҕим. Сахалыы саҥанан олохпун оҥостон, сахалыы саҥанан оҕобун саҥардан, сахалыы.